Nikho pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni nikho a kahin seidoh nom pen tah chu ahile, tuni Pathen in eimusah uva Pa Pathen thangvahna kapen. Tuna kahin seidoh nom chu ahile, nu in cha angailut dan thu a point ijat ham kahin seidoh ding kanom in, cha kahin seidoh ding chu ahile, nu in cha angailut dan, achate gentheina jouse hetpi minu ahi. Achate ngaisang pen minu ahi. Achate mit ding gelkhoh minu ahi. Achate hin ding gelkhoh minu ahi. Neh ding khohsah, achate neh ding khohsah minu ahi. Achate dam ding dei pen minu ahi. Achate puldou jing minu ahi. Achate gentheipi pen jong minu ahi. Achate lolhinna chunga mitlhi puma tao jing minu ahi. Ahpi banga lhaphul noija achate opkhum jing minu ahi. Achate lolhinna chunga mitlhi puma tao jing minu ahi. Achate khel a ahinkho phal ngam minu ahi. Achate dinga thilse gel theilou minu ahi. Achate kipana ding dei pen jong minu ahi. Hijeh chun idam sungun numei te jabol cheh utin, nute gentheina ding le mitlhi lonna dingin chonji pou hite. Amitlhiu vat khat jong leiset pumpi sanga jong kijo ahi. Ti point neocha khat cha kahin seidoh chunga, seikhel le seilhinglel um le Pathen minin kingaidam utin, kaseina lunglut tah a ngaiho jouse Pa Pathen in phatthei boh tahen. Kipah e.